Hidi along sok kache-ilongle rek lapen inglong arit sok ketiki tang asok kethibom ajok Karbi arat atum kaningri. Sikari Gate pen Ram Terang arong adak atovar black topping keselam pon atovar asai ke-oi. Borjan ahavar PMAY-G ahem kekim kepatang dapprangji aphan sodak pen kepachini. Sarupathar constituency angkang Hidi along lang ke kavirek ajok sai kechotiki arat atum pen kaningri pon. Penang an Karbi Anglong arat atum pen ke sai chotiki mate sok kache-e pensi penang an hem rit kechelang long lapen an e-om ta kechepon long. Bonta penang asengkan abang ke arvik kang-arvik ajok penang an sai chotiki atum pini arni an sitame sok che-edun long abang avelang. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency parlopon angkang penang asengkan abang arvik kavedet ajok Hidi along lang kavedet pen ongdung ahidi sok kache-edun longle atum dobomlang. Lapu anat sok ke-eji apor abang ke kejutji apor nangletanglo. Voiphit sitame Hidi along echom ta sok edun longle atum ta dobomlang. Halapu anat sok etang atum pen sitame lang kave mate Hidi along kekreng-et ajok laso sok kethi-etji si angring dotanglo. Jasemet pet lang kave ahavar labang ke Paklangso pen chenglok ha Chiting an abang ke ke-ongdung ahidi along sitame lang avepinlang. Lapu anat inglong arit along sai chotiki mate sok chotiki lapen ason son katiki atum sitame arve kavedet ajok sai ketidunkan asok pen chenglok lapu anat alanglitum pen kecho-e kechohar chetun arong an tame chikrui krai anpinlo. Bangso ajok ningkan isi kechoji aphan laso havar arat atum pen ningri ponsi ningduk chipi pon renti. Sangti Hidi pen Pojen Terang, Karbi Longri Abirta. গাঁৱত সোমালে যদি ঝাৰু গাঁৱতো সোমাবলৈ নিদিব। কিবা মাৰিব লাগে যে কিবা খনসিং ৰংপি ফালে। আমাৰ এই অঞ্চলতো ভাবিছে খনসিং ৰংপি ওচৰত আছে, তেনেহ'লে যি বস্তু খুজিলে যদি পাব নেকি বোলে আশা কৰি পেলাই মহিলাবিলাক কিমান ভাল পাই আছে, ওচৰত থাকিছে ডাঙৰ মানুহ, কিমান মনত ভাল আছে, কিবা পৰি আছে, তেনেহ'লে কি লাভ হ'ব এতিয়া? লাভ নাই। ভোট দিয়াতো লাভ নাই। ভোট দিয়াতো লাভ নাই। Lakha 11 Langpher MC constituency parlopon angkang Sikari Gate pen Ram Terang arong adak atovar PMGSY scheme pen keselam pon black topping atovar asai ke-oi ajok ningkan isi ra ebeng anta plengplelang laso atovar angton pen abak thai empetlo. Laso atovar keselam pon ahut pen sitame laso havar arat atum pen contractor Subhas Hordar aphan keselam pon pameji aphan alangtum pen pachini lapen choningri dunlo. Voiphit sitame lapu anat contractor Subhas Hordar abang laso havar arat atum kachoningri pon alam ardi bi ponpedetsi keselam asai ke-oi ajok laso havar arat atum pen ning kangsamse lapen ningduk chipi pon renti. Laso atovar kehingno dapprang pen ajok laso havar arat atum pen PWD asai hem along pen sitame alanglitum batai batai pinpur alo pajirdamlo. Laso aphuthak lapu anat tovar keselam pon pameji aphan sitame alanglitum pen PWD asai kam atum aphan pachinidamlo. Laso aphuthak lapu anat contractor Subhas Hordar abang ajo apor abangsi laso havar rubbish mate inghan ke-er si thok pon rong pusi laso havar arat atum pen lasi labangso atovar puthot keselam pon pamethuji aphansi laso havar arat atum pen choningri pon. Aphrang ke gaonbura amen abang Longhit Terang. Non abang ke? Gaonbura abang akesar abang thilolo. Lapen asomar atum non Ram Terang si labangso arong ke solai bo. Lason le nelitum chingvai kechingvailo sitame ha angsong an ke damtong thekthedetlo sitame ladak eri contractor atum aphan lapen dak PW atum aphan pu pudamlo. Ta labangso atovar nangkecheng ke ho, Sikari Gate pen ladak Hemai Timung arong an mati. Sitame ningkan pho a guarantee pulo sitame jo ningkan isi ba adha anta nanglele ako si labangso ali abang eri henodak. Lasi kachelat, gari gura mane osomar atum school kedun sitame cycle kopine kepon ta siksak, siksak hoilo. Lasi lo ke pi ke pilo, pilo sitame alanglitum labangso atovar abang nangchelangledet. Nangchelangledet. Lasi nelitum abang ke eri an chinidamnedetlo. Sitame labangso atovar la non pini penap nangpatang nangji pulo, nangklempi pame nangji pulo lata a contractor ta vangve. Hala in charge atum ta lahai alam abang nangchingvai pipe. Ardi nangpipedet. Ardi nangpipedetlo. Lasi Labangso atovar contractor kepu ateng ke mo ningkrengsi nang labangso ali abang nang selam pi thu pamepo pulo, sitame aphi repairing pusitame nelitum rong arlo lang-etlo, athak piece atovar athaksi ako rubbish nangthok thurong homa. Nelitum abang ta kamanghu dokoklo. Manghu dokok mane athe lake aron kali pu abang ke nelitum langlo. Majok nohok ali sitame la meramoti pulo tangte athe nama khal bam alongsi, khal alongsi labangso kopine kahendo alongle an hek-et pensi. Lasi mesen arlong thoksi labangso metal chip sangti thoksi labangso ali ako pangjang thui nelitum kethekdun long ateng ke. Lasi labangso la nelitum arong ali, laso ali abang ke labangso abang nangklemkledet. Lapen labangso a-rubbish sitame ajo jirlo asonsi nangkethok. Nelitum kadokave rong asor ta chinidunde. Kethok chepat. Black topping athak si. Sorkar atum pen kedukdet arat atum aphan mathaponsi, tomon arve pen chongji aphan pu mathaponsi PMAY-G scheme pen hemso pajirponlo. Bonsitame penang an havar along ke laso ahemso ketangponpe mate contractor atum methang jongjong aphan ale chemathabom ajok penang an ahemso kepatangpiponpedetlo. Lason thakthaksi lakha 27 Nilip MAC constituency parlopon angkang Koilamati ahavar Borjan Vophong Rongpi arong amekar Buraso ahem sitame kekimpi patangponpedetlo. Labangso PMAY-G scheme pen kekim kerangpon labang ke penang pen ningkan kethom an plengtanglo. Ningkan kethom chokdet aphi sitame labangso ahem pini arni an sitame kekim kerangpon patangpiponpedetlo. Bonsitame lapu anat tangka abang ke second installment atangka sitame enpon-etlo pusi Buraso Rongpi pen pherangke atum aphan than pachinipon. Tangka batahini ulai-etlo. Tahini lo de. Non aphi vangve ma, nyota? Vangve. Vangve. Milik ephong vang ta lahai kepatang alam ni kangke. Ni kangke. Kopi pu kanglo? Thang pu kangke la document hui nangpathai no, facility isi hini piponji pun. Amat ke netum ta jo party angbong chingrumre amat. Thang a-document ta netum palele. Palele di. Kopi arong dak ke? Vophong Rongpi arong. Vophong Rongpi arong di. La non VDC kimi vang vang ma te? VDC vangve. Lata vangve. Lata vangve. Hemso kotha nangkelang. Non kejutsi ke la milik sangho vangchot melo budi. La milik sangho vangdet pen aphi ke majok ta vangve. Ta vangve. Birta nang-en-e. Te tangka ke ulai tang batahini lo ke di. Tahini ulai. Te non nangli kipuji abang ke labangso ahem nangpatangvek nangji pu tong nangli puji ma, mate halatum aning haling lo pu tong nangli puji ma? Lake nangpatangvek nangpo. Pajalo jo. Patangvek nangpo di. Te keduk athai ave, ajat athai ave. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency parlopon angkang Balipathar havar arong along rong ingkoi susi arong arat atum penang 2021 aningkan apharman arve kang-arveng ajok laso havar arat atum pen sok chotiki longle mate sai chotiki longle asonsi mandetlo. Kedamtang apor ahut Bokajan Circle Agriculture Department ADAO lapen AE atum inspection mate nangchongri ahut lam pachaipon ateng ke hectare 20 lapen hectare 30 susi longle abangke sai chotiki pon longledetlo. Lasi hai kachobai longle mate sai chotiki longledet kesung pen cheparai ponji aphan Bokajan Regional Circle Agriculture Department atum pen sitame kachira kachetodunji apai sai dengponpo. Sarupathar havar arat atum lang kekreng pen kesung kachetong pen ajok 2021 apharman hai kachobai long abang avedet ajok kopilo kemanpo. Non kevangji 2022 aningkan apharman akim kethuji angring dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM, CEM, MP, MLA atum sitame ajat avarsai tame havar arat akesung kepajokpon dunji aphansi havar arat atum pen chuning pedopon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta.